nagkanwa dito substitution na iti may sari iti kandidato para mayor iti iling bawang La Union. Ngayam imo natin nato nga banag tayag sapa pasado alas 8 kat nag-withdraw iti certificate of candidacy nga para mayor ni Mayor Menchi de Guzman. Ito yung tamang mayor iti iling bawang La Union na babujari at base iti record ti Comelec bawang kat pasado alas 8 iti panag-withdraw na bombo jari. Kaya natatay laeng agsapa kat na-substitutan datoy babaan iti asawa na lang mismo ken dati nga mayor iti iling nga bawang La Union nga ni dati nga mayor Eulogio Clarence de Guzman III. Bombo jari sunat ti nang substitute kini Mayor Menchi de Guzman iti iling bawang La Union na bombo jari. Kat may pasat ti impormasyon dito ay Comelec bawang dito pa lang iti naikanwat nga substitution. Manipod pa iti napalabas ngal daw una manipod iti kakalpas iti filing ti certificate of candidacy. May basa ti impormasyon dito manipod kini Mr. Gregorio Cabanban, election officer iti iling bawang La Union ngem aguray dalat aging kana ti alas 5 into no malam dato deadline iti substitution danto pay iti substitute can ag-withdraw iti COC na ito'y Commission on Election iti iling bawang La Union. So gapo ti panag-substitute ni dating Mayor Martin de Guzman III kat iso na rod ti aglaban ti kinamayor ken ni Julia Dumpit nga isumat ti may saritay nag-file iti certificate of candidacy kabayatan iti filing ti COC iti napalabas nga bulan iti Oktubre. Bombo Daniel Azabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo.